matiin dulu lah. Gua geblek. Lu ceblek. Gua tahu lu ceblek, lu mau kemana? Gua udah dandan rapi kayak gini. Lihat muka gua. Ah. Lu mau lama-lama kali. Lama-lama kali lu. Kagak, masa dandan kayak gini lama-lama. Ah, bohong lu mau bangkal kan? Kagak lah, udah keren kayak gini. Ya, bohong lu. Bener. Dek, godek. Nek. Nek. Cewek ada. Gua lagi ini nyari juga. Lu kemana? Karena kayak begini juga lu. Nggak salah itu, cari-cari. Lu ngapain ikut lu ledek gua? Hah? Kayak begini tuh kalau lihat orang. Ah, bohong lu ngeledek gua pasti. Tuh kan lu ikut geleng-geleng juga. Ah. Terus sekarang mau nanya. Lu tadi mau kemana? Ganteng dari mana? Ya, ganteng lu begini. Ganteng, Dek. Ah, udah masuk buruan. Ayo, ayo jangan. Ayo, cepetan. Buruan. Ya, Dek. Dek, Dek. Hah? Lu ngapa depot di situ? Di mari. Gua kira di sini, Dek. Ya iyalah. Orang di sini. Geblek bener dah. Bukan geblek, ceblek. Oh iya, namanya ceblek. Iya. Iya, Dek. Kemari. Ngapain? Blek. Blek. Lu jangan ikut gue geleng juga. Iya, emang gue begitu kalau ngeliat orang, Dek. Apaan, Dek? Tuh, ada cewek nggak? Ada cewek mah. Kenalin gua dong. Kenalin? Iya. Lu kagak laku kali ya? Lu jangan gitu dong. Wah, lu mah parah dah. Lu kenalin gua cewek pokoknya. Ada gua sama cewek. Mantep. Nggak ada duanya. Hidungnya mancung. Pipinya, bibirnya, pokoknya mantep. Lu mau? Mau, Blek. Mau. Beneran lu? Iya. Iya. Heeh. Bener. Iya beneran, Blek. Mau? Serius gua mau. Lu iri lu ya? Hah? Lu iri sama gua lu ya? Kagak, bener gua mah. Gua kasih lu noh. Kira-kira umur berapa tahun? Ya, pokoknya mantep. Iya, mantep sih mantep. Umurnya berapa tahun? Ya, 70-an lah. 70. Bujuk buset deh. Itu mah nenek-nenek. Geblek. Ya udah entar aja lah. Eblek, ceblek. Ya, Dek. Gua buru-buru deh. Ya. Ya. Si geblek bener gue dikerjain sama dia. Buset dah. Itu tahun 70-an. Gila. Itu mah nenek-nenek. Gue lagi berjaga begini dijodohin sama nenek-nenek. Bujuk buset dah itu si ceblek sialan. Awas kalau datang lagi. Gue unyeng-unyeng gituin dah. Kemana nih ya si Godek ya? Gue bawain makanan nih bocah belum juga pulang. Kemana si Godek? Gue beli makanan udah datang. Udah segala ini gue bawa. Ya, mana sih Nya ya? Ya, ngapa sih lo? Nya, lu. Jangan marah-marah begitu banyak. Ngapa lo? Kawin sama siapa lu? Bukan sama kambing lu. Itu juga mesti sama kambing. Nyari duit juga belum bisa, lu mau kawin lagi lu. Dasarnya mah begitu dah. Anak orang lu panen apa? Gabah. Oh, lu kata. Anak orang lu panen gabah emang. Kayak beda kagak doyan gabah. Ya, tuhnya yang marah-marah banyak. Kerja kalau mau kawin mah kerja. Kerja apa? Bocah belum bisa kerja, udah minta kawin baik. Apaan kerja dulu baru minta kawin? Nyak. Apa? No, bapak lu no, lagi ngukur balai no. Lah, emang kita ada balai? Ya lihat sono. Ah, punya ada balai. Lihat sono. Balai. Bapak lu sono lagi ngukur balai. Ya si cewek. Cah, minta kawin baik. Bisa gawe pusing nih kepala emaknya nih jadi begini nih. Bisa-bisa ntar nyari duit dulu dah, belum kerja. Minta kawin baik. Gimana ini mak kudunya ya? Nyari duit, anak atu-atunya pengen kawin. Aku mau cari juga dah, bagi aku punya temen dah, dah. Gendut ya gendut dah, supaya dia nanti punya cari kerja dulu dah. Dah, gendut ya gendut dah. Aku mau kawin juga dah, biar dia nanti bisa nyari kerja dah.